Halo guys, welcome to my channel. Hari ini aku akan membuat cara biar batuk kita tuh mulai reda. Pertama siapkan, ini sih gampang sebenarnya. Ini asli ya, Nohoa. Pertama kalian ini sediakan air. Nah, terus kalian ambil 2 sendok madu. Seperti ini nih madu ya teman-teman. Madu jernih ini. Kalau nanti ke belakang ya, apa kamunya? Ya. Maaf guys, tadi dia manggil aku nih. Ini madu jernih guys. Lihat tuh. Ini aku balik sendiri. Demi batuk kurda. Boleh kalau kalian penyuka manis, kalian buat 3 sendok. Ya udah deh, aku 3 sendok soalnya aku penyuka manis. Ini udah ya, gitu aja deh. Takut kebanyakan ntar diabetes. Sayang kalau nggak dimakan. Ini kan udah mulai susah. Kalau udah mulai susah diambil, udah deh. Nah udah seperti ini. Oh iya, sebelum saya meminum, saya akan pakai ini dulu. Tetap stay at home ya guys. Soalnya tadi dia ngambil, jadi aku takut ada yang isi gelasnya, nanti aku takut tangannya tuh corona. Jadi udah deh. Dan aku juga harus pakai. Nah, kocok. Ini bukan teh manis, ini madu. Lihat itu. Gak mungkin ini teh manis, ini madu kok. Udah kocok. Nah, jadi warnanya begini. Ambil pakai ya. Maaf guys, ada suara emak gua. Udah segini kan. Kenapa deh? Lagi kan pulang. Mau mandi tuh ya? Stop lah ya. Rasanya tuh enak sih. Oke, sudah. Aku cuci tangan lagi dong. Ini ngomong tinggal sedikit sih, kemarin tadi tinggal segini. Maaf, tadi ada orang gila lewat. Enggak lah. Ini tadi segini. Ya udah. Gak pakai, tinggal segitu. Ini nih. Nih ya, pes. Kalian nggak percaya? Aku mau semprot HP yang sekarang yang dibuat konten. OMG. Apa-apaan ini? Guys, dapat melihat aku. Ngomong-ngomong, aku tuh kalau belum mandi tuh jelek. Nanti aku mau mandi dulu ya. Setelah itu aku akan melihatkan aku pakai baju. Mungkin nanti aku disensor dari YouTube. Yaudah, aku mau itu mandi ya. Bye. Kenapa?
Hey yo, mana mungkin aku membuat konten gini masih gini tuh masih jam segini. Gak mungkin aku mandi cu, baru aku mandi cu. Gak akan. Oke lah ya, segitu dulu. Yang udah mulai gelap. Memang kayak gitu cuaca kami. No kan terang lagi, males aku. Parah. Woi, cahaya. Guys, itu dulu ya video dari aku. Goodbye. Namun tuh aku putih ya. Terik guys. Aku gak suka berhijab. Aku lepas hijab. Emang dari diri aku gak pakai hijab kak. Betul orang Kristen ya. Tak idola kalian dong. Mendung. Oke lah ya guys, sampai segitu aja dulu ya. Bye bye.